Kuv coj nej pes saib ib tug lub qhab nws siv kuv pob tshuaj muaj me nyuam hais tias pab tau nws zoo npaum cas yom, tsis yog pab tau nws ib leeg, tseem pab tau nws cov phooj ywg coob coob tus thiab ne yom. Haus ces kuv li haus yom, ces nws kuj muaj thiab, ho kuv muab rau kuv tus phooj ywg haus, nws haus nws kuj muaj thiab, tab sis nws tsis txuag ces nws tus poob lawm. Ho kuv muab rau, zaum tag los no kuv xeem kuv muab rau kuv tus phooj ywg tom Suav, ces nws kuj muaj thiab nws ces kuv thiaj tias yog zoo tiag tiag li no ces yus sim muaj li no ces lwm tus yuav tsum muaj ib yam thiab. Khoom online mas yog kuv xeem yog tias nws zoo ces yus zoo tiag rau yus ces yus thiaj paub muaj thiab na thaub. Zoo mas, pob tshuaj no ces nws yeej zoo os. Pob tshuaj no nws ib pob pob no yeej qhia ncaj qha tias nws tsis yog muaj ob peb tug tshuaj sib tov na yom, nws muaj tib tsob tshuaj tib tug tshuaj xwb ces nws yeej zoo os. Ces haus kiag yus yeej pom phom rau yus, yus tej kab ntiav los pes khawb thiab no zoo ntawd na. Ces pob no ces yeej zoo kawg mas, nws yeej zoo hais txog qhov muaj me nyuam thiab mob plab mob duav, coj khaub ncaws ntawd mas zoo thib ib li os. Yog hais txog mob plab mob duav, coj khaub ncaws ntawd mas cov me nyuam ntxhais uas lawv nyuam qhuav coj khaub ncaws lawv mob plab mob duav ntawd mas yog haus rau mas tsis mob tag sim neej li os.